asja me siin passime, sääsed söövad, jäämegi siia metsa elama või? Tuleb kannatlik olla. See on õige koht. Äkki õnnestub meil Ilvest näha. Seda verejäänulist kisklet. See luurab puude otsas, vaata kui kargab meile siin kallale. Sina usud ka igasuguseid rahva jutte. Ilves ei tapa kunagi lõbu pärast. Ilves peab jahti hoopis hiilides. Ja tead, kui armas Ilves välja näeb oma suurte pehmete käppade ja karvatuttidega kõrvade otsas. Mis tuttidega? Mina olen Ilvest näinud rohkem ikka kikilipsuga. Ilves, nagu ka teised tippkiskjad, hoiab looduses tasakaalu nii saakloomade kui ka endast nõrgemate kiskjate arvukust ohjates. Kuidas metsakass elab, sõltub ta peamisest saakloomast, metskitsest. Kui kitsi jääb haiguste või üleküttimise tõttu vähemaks, pole pikka iga ka ilvestel. Sobivate elupaikade vähenemine või jahindus ei tohiks teadlaste arvates kiskjale saatuslikuks saada. Niisugune mets on nagu tüüpiline koht, kus ilvesel meeldib olla vähemalt päevasel ajal. See on niisugune koht, kus teda keegi ei häiri. Siin on varjepaikasid piisavalt ja ka poegi toovad ilvesed tavaliselt niisugustes kohtades ilmale, kus on varjatud, kus on risu, kus on näiteks tuulemurrud sobivad neile väga hästi, niisugused mättalused kõrged nagu siin on ja kus on nagu jahe, et kus päike ei paista liialt peale. Ilvese levikuala ja asustustiheduse poolest on Eesti Euroopas esimene. Mujal on ta range kaitse all. Eestis lubatakse viimasel aastail küttida piiratud arv ilveseid lühikese jahiaja jooksul. Sajandi eest oli Eestis vaid paarkümmend ilvest. 1937. võeti loom looduskaitse alla. Pärast teist maailmasõda kasvas metsakasside arvukus taas. Et neid hakati uuesti küttima, jäi 60ndate lõpuks alles vaid 60 isendit. Ilvest kaitstakse rangemalt selle sajandi algusest ja praeguseks on selle kiskja arvukus viimase 100 aasta suurim. Eestis teatakse olevat 800 ilvest. Jänese krabistamist kuuleb ilves juba 50 meetri kauguselt. Tihti käivad metsakiisud mööda teiste loomade radu ja mitmekesi liikudes astuvad üksteise jälgedes. Looduses on ilvese ainus vaenlane hunt.